Haro mga mami! Diyos ko Lord, tignan mo tela nito. Linen to mga ate. This one is linen. Color is hot pink mga madam. Full length size XL. Parang bago. Parang bago si ate. Okay, size XL full length. Large to XL. Good, parang bago. 100 pesos. Office, Ma'am Diana. Miranda, yours na po. Hindi ko na ma-flex yung iba mga mami. Yung gold na lang ang ma-flex ko, buong gold. Parang bago Ma'am Arlene. S, yours na Ma'am Arlene. Para talaga siyang bago. Next mga mami, ay maganda to. Maganda to. Pa-batwing mga mami. May botones, buksan mo ate. XL ulit to mga madam. May garter siya sa baba. Garter, semi-crop, batwing polo. Semi-XL, batwing polo. Yan. Yan siya. Semi-crop, batwing polo. Tapos may garter siya sa ilalim. Okay, good. Halaya. Good, halaya. Size XL po. Next, wow, ang cute nito mga mami. Size large to. Okay, pwede siya pa off-shoulder. Ganda ng tela. Ganda ng sleeves niya. May garter din. Kahit XL, pwede ka pa. Okay, large to XL. Good, balikat. Good, balikat. 100 pesos. Maganda to. Flowy girl ka ka. Halaya. Susan Marquez. Yours na, Ma'am Susan. Ube halaya. Ube halaya. Balikat. Ma'am Josie V. Uy, Ma'am Josie, ang ganda ng tela nito. Yours na. Parang tunay na buhay yung ano. Yung flower. Flower. Oh, mga mami, ito bagay sa shorts to. Diba? Size medium on tag to, mga mami, pero small lang ako dito. Size small, semi-med. Good bagay. May garter to sa baba. Good, bagay. Cute girl ka lang. Small semi-med. Bagay, 100. Next, mga mami, this one is from Zara. Zara Kinamers. Ganon. Size large, sorry. Small, medium, large to, mga mami. Okay? Pero kung small med kayo, kasya naman kayo dito. Okay, Zara. Sobrang gandang tela, eh. Iba talaga. Code Zebra. 100 pesos. Bagay. Ma'am Hazel. Yours na, Ma'am Hazel. Pieras. Code is Zebra. Ma'am Queen, Portez, yours na po. Zebra is the key to success. Next mga mami, ito semi-crop. Semi-crop and pastel blue. Garter yung top detail niya mga mami. This one is for the neck. Okay, pwede siya sa leg. Huwag nyo lang sakalin ng husto. May garter ang sleeves mga madam. This is for medium size. Medium size. Wood pastel blue. Pwede rin to sa small mga madam. Small men po. Pastel blue. 100 pesos. Next, size XL.
Large lang, sorry. Size large. Code blue polo. Short sleeves lang si ate, button down. Blue polo, 100 pesos, size large. Busog si ate girl sa tubig. Ma'am Arlene, S, yours na po. Blue follow. Follow. Next mga mami, ito type ko to. Maganda rin to. Size large po. Pero small, medium, large, kaya i-flex to. Hilahin nyo na lang. I-buttons nyo to silahin nyo. Code beautiful. Code beautiful, 100 pesos. Next mga mami, this one is royal blue. Royal blue. Size large on tag. Code royal. Code royal, 100 pesos. Beautiful. Ma'am Arlene, yours na po. Ma'am Jeanette, royal. True orange.